Lusaqhuba udushe kwicandelo labaqhubi bezigadla nanjengoko kusathe gqolo ukutshiswa nokonakaliswa kwezigadla kulo lonke eli kwaye kubonakala ingathi olu dushe luza kuphela kwangoku. Abaqhubi bezigadla abangabemi beli lizwe bathi babekelwa bucala xa kuqeshwa kukhethwe abaqhubi abaphuma kumazwe angaphandle. You see the violence that's taking place and it is not a nice thing. Now we have laws in the country that should actually make sure that such things don't happen. We are going to raise our voice in terms of the compliance, in terms of the agents of the bargaining council who are not enforcing the compliance. South Africans truck drivers do matter. Let's do away with cheap labor. Kodwa inkokheli kweli candelo zithi azithathi xanduva ngolu dushe. Siyabulaleka kudala sikhala. Mna nanyi language motata endinayo izophinda ithethe ngoku because kudala sibulaleka. Ngicela motata simanyane simo driver if ever abasiphendula ixesha sinike lona siuvale lo mzi kube kanye. The fellow South Africans are no longer employable because they are cited as expensive, inexperienced and lazy for merely exercising their rights. Banikezele ngomqulu wezikhalazo kwibhunga eliququzelela ingxoxo phakathi kweenkampani ezikweli candelo kunye nabaqhubi abathutha impahla. I've received the memorandum and we will take this memorandum to the party, to the council as well as the council. Eli bhunga linikwe iintsuku ezingama-21 ukuba liphendule kwezi zikhalazo.